niki añára loi muhábbot goró, onorár cúndor adoijja góror ziín niki adoijja biçi fuain asé, maa baf asé, índila gorí óre añáráre onorá muhábbot goró. Allah subhanahu wa taala inor ajor azim dibo onoráre. Wallahi, onorár kilif ókkol fúnile, onorár muhábbotor kilif ókkol fúnile, añáráttu yó bicí kúci lage. Añárár báiyain hodún baáre añárálla mal loiyóre yó añáráre índila gorí support gorér, baade dilor sáñte yó, dile janor sáñte yó índila gorí añáráre ador muhábbot goré de niki hoiyóre añára bicí takot fai, añárár dil bicí kúci ó. Allah subhanahu wa taala onoráre inor ajor azim dibo. Ar añí acá gorí de onorá zindila niki muttahid asó, ettehador sáñte onorá aró tawahhud ói táiba, aró kuwot boni táiba, ektelaf goittó no diba. Honó báiyainde ektelaf gorótte óile sáñti íbaré buz dibar kucíc goríba. Onorá zibá niki mojmua asó, inore báñgito no diba. Honó uggwá zodi hábasot cóitani goródde óile bái íbaré zeéngorí faró éngorí buz diba. Ar tuçito no diba, báñgito no diba. Tóiyore índila ar aró ki hoó de, noiya noiya sáñti ókkol juçedde óile, muklis sáñti ókkol loiyóre onorá hoillamma bazá loiba, dilot sinamma bazá loiba. Ar ki hoó de, oinno oinno macakil ókkol aile inore onorá boiyóre hál goríba. Allah subhanahu wa taala ttú añí bicí dua gorír, añárár zibá niki murobbi Hazrat Moulana Abul Kalam sábore Allah subhanahu wa taala asanir sáñte íbaré riha gorók, íbaré Allaye baraat gorók. Íballa bicí bicí dua gorí, fura ruza thíyañí bicí dua goijjí, bicí bicí dua goijjí. Incáallah, Allah subhanahu wa taala zibá ibtila imtihan ainné, añáráre zibá ibtila imtihan aiccé, biiznillah azza wa jal,